Gaeilge leis an ionad Buail Isteach. Перевод на русский язык Ирина Маленко. Cúpla focal Gaeilge. Несколько слов по-русски. Gaeilge. Русский язык. Dia dhuit. Здравствуйте. Slán leat. До свидания. Go raibh maith agat. Спасибо. Tá fáilte romhat. Пожалуйста. Fáilte. Добро пожаловать. Fáilte go hÉirinn. Добро пожаловать в Ирландию. Gabh mo leithscéal. Простите. Tá brón orm. Извините. Cad is ainm duit? Как вас зовут? Tá áthas orm bualadh leat. Очень приятно. Conas tá tú? Как дела? Tá mé go maith, go raibh maith agat. Спасибо, хорошо. Sláinte. На здоровье. Cé as thú? Откуда вы родом? Cén tír as a dtagann tú? Из какой вы страны? Ar mhaith leat Gaeilge a fhoghlaim? Хотели бы вы выучить ирландский язык? Is í an Ghaeilge teanga dhúchais na hÉireann. Ирландский – это коренной язык в Ирландии. Níl aon Bhéarla agam. Я не говорю по-английски. Go raibh maith agat as cuidiú liom. Спасибо за помощь.